Apakah batuk itu berbahaya? Nah, ini sangat berbahaya karena dia mengganggu saluran pernafasan kita. Dan kalau batuk yang berkepanjangan ini bisa menyebabkan infeksi di dalam paru-paru. Yuk kita segera atasi dengan terapi jus sehat. Nah, hari ini saya ingin melanjutkan terapi jus sehat untuk batuk. Ini juga salah satu yang sedang musim nih, karena pancaroba banyak sekali yang bilang batuk. Karena batuk ini juga menular ya, terutama kalau batuk karena virus. Batuk juga ada juga karena alergi ya. Nah, kalau mau tahu bagaimana terapinya dengan jus sehat tanpa obat untuk batuk, yuk kita lihat video ini. Batuk ya itu kan merupakan refleks tubuh kita untuk membersihkan saluran napas dari lendir atau bahan penimbul iritasi seperti debu atau asap. Jadi kalau terjadi batuk kering misalnya, tenggorokan kan kerasa gatel. Jadi gatel gitu lah tenggorokan kita kan. Sedangkan batuk berdahak berarti terjadi produksi dahak yang sebetulnya berfungsi untuk membersihkan saluran napas. Jadi saluran nafas kita jadi bersih karena batuk. Jadi apa sebetulnya yang menyebabkan batuk? Jadi penyebab batuk yang paling umum adalah infeksi saluran pernafasan seperti pilek atau flu. Infeksi saluran pernafasan biasanya disebabkan oleh virus dan dapat berlangsung dari beberapa hari hingga seminggu. Apa yang kita harus lakukan pada saat batuk? Yang pasti ya, kita perlu istirahat yang cukup, minum banyak air putih. Juga kita bisa mengganjal beberapa bantal di bawah punggung saat kita tidur, agar posisi kepala lebih tinggi dari tubuh. Apa akibatnya kalau kita batuk terlalu keras? Batuk yang berulang-ulang secara keras bisa menyebabkan infeksi tenggorokan yang bisa berujung pada peningkatan risiko infeksi pada bagian tubuh lain. Batuk kronis juga dapat menyebabkan radang pada saraf di tenggorokan. Nah, buat batuk yang semakin parah di malam hari, itu bisa aja disebabkan oleh beberapa kondisi. Yang pertama, gangguan saluran pernafasan kita seperti asma, bronkitis, dan ispa. Yang kedua ada tuberkulosis atau kita kenal sebagai TBC. Yang ketiga adanya gangguan jantung seperti gagal jantung atau penyakit katup jantung. Penyakit asam lambung GERD juga bisa menyebabkan batuk. Efek samping obat-obatan juga bisa menyebabkan batuk. Dan juga buat kamu yang sering merokok, jangan heran kalau bisa batuk yang berkepanjangan. Apakah batuk itu berbahaya? Nah, ini sangat berbahaya karena dia mengganggu saluran pernafasan kita. Dan kalau batuk yang berkepanjangan ini bisa menyebabkan infeksi di dalam paru-paru. Yuk kita segera atasi dengan terapi jus sehat. Sebetulnya ada beberapa cara yang bisa kita lakukan untuk meredakan keluhan batuk. Yang pertama, enak loh kalau kita bisa mandi atau berendam dengan air hangat sebelum tidur. Karena bisa membantu melembabkan saluran nafas dan meringankan batuk. Yang kedua, kita minum air atau minuman hangat sebelum tidur untuk mengencerkan lendir di saluran nafas. Nah, yang selanjutnya, yang ketiga ya, kita bisa memposisikan kepala lebih tinggi saat tidur. Ini akan membantu mengalirkan lendir dari hidung dan tenggorokan. Kalau bisa, selanjutnya kita bisa gunakan pelembab udara atau humidifier di kamar tidur. Selanjutnya kalau bisa jangan minum obat batuk. Kita mulai dengan terapi dengan jus kesehatan. Jadi dengan terapi jus sehat ini kita berharap kita nggak perlu minum obat saat batuk. Pada umumnya, batuk yang disebabkan karena adanya infeksi virus itu dapat menular ke orang lain melalui udara.
Sebetulnya berapa lama sih batuk berdahak itu bisa sembuh? Batuk akut dapat berlangsung kurang dari 3 minggu, sedangkan batuk kronis dapat bertahan lebih dari 8 minggu. Penyebab batuk berdahak karena infeksi virus umumnya tidak memerlukan pengobatan dan akan sembuh sendiri dalam beberapa hari, apalagi kalau kita konsumsi makanan sehat dan juga dengan terapi jus sehat. Nah, selanjutnya ada 6 jenis batuk dari ringan hingga berat. Yang pertama, batuk berdahak. Yang kedua, batuk kering. Yang ketiga, ada batuk paroksismal, merupakan gejala dari batuk rejan, yaitu infeksi bakteri yang menyebabkan batuk hebat pada pengidapnya. Bahayanya, batuk ini akan membuat seluruh oksigen dalam paru-paru kita hilang. Selanjutnya, yang keempat, ada batuk Croup, yaitu jenis batuk yang biasanya dialami oleh anak-anak berusia di bawah 5 tahun karena infeksi virus. Yang selanjutnya yang paling juga menyeramkan adalah batuk berdarah. Kemungkinan berasal dari paru-paru atau saluran udara. Batuk berdarah menjadi gejala jika kamu memiliki masalah medis yang berbahaya seperti peradangan kronis, bahkan tumor. Nah, resep sayuran dan buah-buahan kalau diikuti dengan disiplin, maka hasilnya sangat memuaskan untuk mencegah batuk. Pagi hari kamu perlu minum sari jeruk lemon sebanyak 1/4 gelas atau 65 cc. Dan kalau bisa kamu coba kunyah radish yang merah itu, yang kecil aja, 1 buah. Kemudian siang hari coba meminum sari wortel sebanyak 1 gelas atau 250 cc dicampur dengan sari bayam setengah gelas atau 125 cc. Kemudian pada malam hari kamu coba minum sari wortel 1 gelas 250 cc yang dicampur dengan sari bit sepertiga gelas atau 85 cc serta sari mentimun atau ketimun sepertiga gelas atau 85 cc. Nah, mudah-mudahan batuk kamu reda atau hilang sama sekali dengan terapi jus sehat ini. Yuk kita selalu menggunakan terapi jus sehat untuk kesehatan. Tanpa obat, hidup sehat alami. Semoga bermanfaat. Silahkan share kepada teman-teman atau keluarga, tante, mama, dan semuanya supaya mereka semua hidup sehat. Healthy living, healthier life. Be healthy, be happy. Healthy living, healthier life. Be healthy, be happy.